na kuriririe televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yeto chinsemero ngebirnenye nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Bono mwancho muligire toranira sentunde ya kabere katoto sangamana iri tukari ya Jumaine nyirabona iri tukori ya kabere somugiro obwabalimu oyubono obere go kogendra iri tukari goromba cha getebene nyirabona ensemeri ya nat abona barabalimu cy'skuru kiri cyo sekyo mbegete neta balimu korasi skuru kiri cyo boroso babete wansema ya bomba tuguterare umugiro yo azikoni skuru cyo secondary abalimu kurwa sekyo mbekeri ya kyabalimu yakupeta ensema yabo omugiro oba agoko genda nana bose ritukuria lero ntwaro gari ensemo yekagambiro abayigobono ewizara yekisemi inse yomo waziri bwekisemi Julius Migose akanyara kubeka so bwasire kuboria bali bakupete banyari kwira nasi chiskuru elibono bagendera namasome kera serikali gendrete kumulekera cinchira cyowikirania okugani kwa basema rgoba yaboni bomoncho muligiria imbwato mogeni ase studio boigore korwa sekyombekeriya kupeta utoje gusanganira tukwana mangeto mulikerigoro yokerana wechiskuru gotere bire bingete kwa mwaligani asema rgoba yegam ase kusanga monera tukwana mange elibono togendera kusanga asenjere yabene kelkeli yotengerete Ndizi TV obwansu bwomugusinyira bono naboko tubwatu gwetera nsemeli mtandao Nsemeli ya Facebook Ndizi TV News Digital abaga nsemeli ya YouTube naboko tunabuna Ndizi TV News tubasekweba kutubwata se website tontawaro www.ndizitv.net elibono osanga monento kwa nenkwana yende yonsira ganiko sanga komenta na kuruhusia naboko sanga monento namba enamba ya SMS moncho muligiria naboko nyara kukwana monento elibono onyara kubuli nkwana nyonse nagaruto kumulekera igoro the state of teachers igoro engana tumulegirete asoko igoro wa school kurwase ekyombe kyabalimu gia kupetikono karibu sana mukadibuli tuko ase faida yo muligiro Ndizi TV naboko tebana kiko kwa kutumia kamera ya karibu sana mimi mwana sana asama litango kulaban Bosire huko ndo mwalimu wa chemistry and physics ase school ya St. Anne's Nyangoge Girls kutoka Bonchari na boigo ndo munyakerogo okupet ekyumbekete neta balimu ba post primary yani junior secondary na colleges. All right. Na bona asobwango kigima ntwarora nat barabumbe Rusia makiongoria korwase omugiroyo nasi kupeti numwagendrete kerekyombe kemwase byombi bino bye balimu ekemukiru sitino mukalike mogendre baragoko niko bwo ikirani tuwe kono ngikiranije tachakero egendo egogera kupeti togendrete no mogomo nasi nginche serikali terekirani kende gyanse ase bintu biri twagoreti itwabwata magania mange lakini twabwata itwale koruka irreducible minimums alinga ataikiraniri na intunto kwirana birasi egetangani ikere ukolikwa kwa balimu ba junior secondary bali kwa permanent and pensionable asenjo chibesa cyabo nchabegetu 18.7 billion cyoko bakana na ntibese jijibegere bachake kwakana kuchaka mutinyo July bono tukakumi oyo July wetire yebono wetire August yetire turocha serikali abatenga bacha bali ku January next year January next year to kwebuli chibese 18.7 billion
chumwa kumugima ngai bagochikwera che emyaka emetinyi gasita batatagete kuba ingutete gochiria echichiria nge 9 point something billion igento gya kabere kegerete totali koira ne gasi CBA yaito CBA yaito buna yarikire July this year twagwenda comment second phase ye CBA litwasainite last year echitutanyorete bagateba ngo swachari ngo mutinyo uyu paka rero bari mbaranyara mushara igo naro ntuma itinga chibese chinjiroro igento kya gatatu amangana itwanya gitari nyagitari eserikali yana chitasi chibese chetu chenye gitari 11 billion yes ndeto manyanga gachibese chiga chiarwite abari mukarentu akanyorere medical allowance yes eserikali ekarusi medical allowance egatenga tietwe insurance bono yarusi resi bese chiri chetu twaliko nacho medical allowance yairire nande yamanyire kubata yanachire 11 billion yes igemine tinga ngo chako mutinyo kumena rimo abali mungo chibali guchandika sana kera baguchinya gitari na abana babo ne amate yabo egento gya kane igabari bari gwakanirwe kabe yekero kanyagitari bagwakana umwarimu ne amate yaye lakini ndeto nyonga ibarusi ti medical allowance to yarenge 4000 5000 per month bakanyerusi bagatoretera health insurance bono kurwa sichibese cheto bagachibeka amo ngatika to insurance erabe buya asese mo medical allowance na insurance ingikyari kubera bya buna ino abalimu era tegeme nsemo ke koligereko aso umuntu otalikire ngakiri medical allowance yarengo nabago gatasana na medical cover lakini abange bali abakoro ibakumetinga nkitutairane kuchibeza chetu tubuli gweni insurance company kirende turagani etoe ebenerete ndita mangana ito afya bono serikali ikaira chibesa etoe insurance company ye abari mu abange go ikari batanya kwisanika nero igo go ikabono tiango tenga abantange mbagokiri nande wono bageche tigumone kero bakuigunga 11 billion charusi igu emiritinga kando nango tagoka ni insurance ya etwe bono ngo chibali konyora substandard service meaning serikali tejali maslai yo mwalimu igintu gya kanege kogera totara call of mugomoito nelinga promotions abarimu bagakora chi interview 130,000 abarimu paka rero mbanya gotenga mbahetwe promotion ibalire to promotion aseki 1.5 billion chabegetu cha promotion y'abarimu na kiroje cyarusi wase budget iko kulingana n'intu kuna kupet ebintu byonse bitwa boleti serikali direkere nonekemo nande ngero gende gya gatano koimukie loan ko bengi yes kuana chuna TSC ase pesi likoro kwa na chiru 15-20,000 lakini nande kwa nyori message kuruwa se benginga turakana loan yao turakana lakini ase pesi noro kina deduction sinchi kolire 15,000 or 20,000 ase loan liwada paka NHIF ogo ikyo murwere nyagitari omwana ho komanya godinga NHIF bwata areas akana chibese chinganiga omanya konyara konyora services aina aramangana agere tentu kuna balimu bakupet tubegete ngantuli kwira nagasi mpaka akoliru yani akoliru banatakire all right ntatenda kwirisi kasi nini umaite ne banati nabali kupet nabali mu bonse ibyumbe binebya abalimu nati go yekera nitugokogani kwabo kupet mwati wesiko igo doyanati nyene ekumiti ekekoleta asengincho gentonkeo basainiti andonsi korokinga serikali yerule gokora ibintu bitwatagete egere ndo nati aliko boli mbiri bitoko boli lakini yako kana barabu mbali nge serious na bintu yes nakina kumana king na kiko nyale kana barabu yo nguri ansa batengora ndore school inumu irane school it's about the level of seriousness babu what right it's a jinde barabu mbaro chiko se ebintu ebigane byamana sana as members babo lakini ntwaze nginjo toirete interest cha members baito very seriously weka sugume ibindi gapaka bice ikera members baito ibato tumete totebya serikali nga ibibiro bibitaikiraniti na intu ntorigwera na school iko mutagete inde byonsi bikorwa so wamo byonsi bitano mumayikwera na ose mutagete ekerango gete bigekiraniwe mumayikwera na school manye ibindi gana inde bikasana ndete nkonyuri yes JSS confirmation 18.7 billion tayari netengire na parliament all right ikinto quality medical cover chibesa togwa na about 11 billion barusi chiarengo kare barusi go togento togoza batali chinya baira ni chibesa chiribu na chiarengo yakora chiarengo yes 1.5 billion in chiarengo igo barusi tili ga bakorozi supplementary budget yani kenge serikali yatagete gotutukoria rorenga ki inkitora akore buna balimu lakini tutete batenga ki abalimu bakupet abuture more than 150,000 ntuli kwera na school na ndo manye tegento bago chibeba kupet yetenirete
public secondary schools na secondary school education yonsi pi era as public sector igo togokora total paralysis impaka chingaki bawekera n'ebintu byonsi nkeyo kere number 1 byonsi bitano biri number 1 byonsi bitano biri number 1 bire raine igo bintu byonsi bitekera nitigu byonsi muri ko na class intoliko enda class mpaka baikera n'ebintu ekiarambiale ngororo bakarusi yani bakatocheki bono na kitoko bakani katika otocheki irani ebintu tuire nyo morembe buna tu etamu yagata torto chinere nyenge sana muri uchi affect ya banafunzi nyabara ne school iga kuna serikali bende ko irani ringa ki ingigego gera itagete go affect ya banafunzi aso gutakora ibintu itakire gukora yebo isi kunyarekana serikali yekere niyo koganiyoko ekero tugatia ngo mutinyo yo metamwere mwimu wabere siko for almost 2 months era kwa serikali yekere niyo koganiyoko una wali mucho yekere ni syllabus asa matukali ya makemura iwe serikali bone bate bono kwa kuliko inu to ikirani maybe you have only 1 month okore tamu ya gatatu egento tete torate be serikali ngeringa ki kababango tikakunyuria abana tago interfere na programs cia abana batwara anxiety abawere batwara anxiety mutumia matemo bunenguba yogotaka konyanyasa abarimu ekina intuntu gwanja onye serikali kero tenga matemo na ngari nere ikirani ebintu bitu bwangu murwete period getena gwikiraga igonye murairani ose murekirani okugani okugwito bono moto akugani okugwito ntokwenda birasi because education never aba enke muno at least it will affect students as saying bono mwanafunzi aje so 1 week to exam na syllabus ya term 3 na kiyoko nyara mwaka mbirangani ndundu likwe minjira serikali igotonye teliba kana ki baba 1 day to the exam ase bono nabo bachora umanyete serikali nere maite bindeto ulete indutonye datinga ki ga kibira no maite bachi babirete rero babikeren mambi tonyore batangazire ngaya inchuto iwane bintu biri to sign kabisa ngaki ibintu byonse biranire agreement yegende be ku industrial court right eyimambi kase era mambi njumatano aramisi to kurangeria national governing council ichume council strike Jumatatu tuchigasi ndoro igone serikali yenyoreti ebintu ndoro muriki wotamba se wizara gisebe Kipsang kagoteba na Kupet mubwente koega na kubwa chimbaratiro chianat moira ne birasime amangana yagambuka ale birasime ngi mutera ne birasime mugamba mangana akimule birasime o kwega ebintu ebya tali ebintu ebya ebibe ebintu biri nati yakorete ainotake kwega yani notake kwega omuntu irore kirasi kasi no muntu ko irore kirasi okwega egento kyo muntu etete elinda manye bunago karne right bono nto kwega bintu bibe egente ne serikali bwente ekole bintu buna bitakire alright emanyenga bintu igatugusaba tali bintu twasabire from the blues ne bintu emanye tenga nimbitakire go ikirane bwa onye gwategere to mu waziri omonyene omusani one Julius Migosi igagotenge bintu bigaba ari mu bakobori bire genuine alright onye mu waziri o confirming abire genuine inkirinde serikali yego sinyeru kobikirana in time ndate producer ane ombekere elio griaye mu waziri Julius Migosi riotora igwe nkwana ya yakwana era na kwana nkwana igori ne bintu bagosaba ne bintu biroro kolenda nabori abantu bera ne birasi na ende serikali nega ndate nyo radio gyo korwa sensemende studio toigwango nkwana yo mu waziri wegisemi mu waziri wegisemi Julius Migosi akwana ngo toigwe nkwana ya nerie nabo igose biro tere bitambe boigo ndetse konyara gukwanera ane mono boigo no muri kibutambe aze wizara yegisemi Kipsang oyibo igonere onyara gukwana kuboria ensemo ya Kupete ne kibuna nkubwatira chimbazaro chiaye ensemeria ya nyana bono atoranyore nkwana yaye umwaziri wegisemi Julius Migosi gunkia kwana igoro yomugiro wabarimu wa Kupete produciane ngeri igori kura sensemende ya studio. These are legitimate issues that they have and which the government is responding to. All that we are asking is that as we respond to them, they should go back to class and continue teaching as we resolve those administrative issues. His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, announced that the government will employ an additional 20,000 teachers by the end of the year to ease the shortage of staff in public schools. That we have to stand with our children. Our colleagues, the teachers, mainly the Kupet, should acknowledge what government has done, notwithstanding the fiscal difficulties that we are facing at this particular time. But government has gone out of its way to provide 13.3 billion shillings for implementation of CPA. More than 18 billion shillings, as already mentioned by the CS and the chair of Budget Committee, for purposes of
dealing with our junior school teachers. So I think we need to acknowledge the goodwill that government is showing and focus on preparing our children for examinations that they'll be doing in another 1 month in October. So I think to a very large extent, we have done our part of the bargain as government. And we are asking our colleagues in Kupet, and I thank our colleagues in our primary sector for appreciating the fact that this is time that we have to stand with our children. In the next 1 month, babwate mirubiri na bwe na serikali kolengana no umuliki butamba se wizara yeche semepele okipsanga watabirina serikali ne bwate mirubiri at the end of this year wikira ndiro kokani kwino you see again tongero ke ko justice na nda basongo bawatenga justice delayed is justice denied abarimu ba junior secondary justice yerenga ibabwende ko ba confirmed by July 1st 2024 yes APS yotabirenga chibese chinchiroro umete nda barimu bari baganyete na intutoganyete baye gwa marube bono turara bayiru appointment letters cha confirmation ba eserikali ikonya kubanga chibese kawaide kero mundali kiru mutenyu mutanga no yokabe na bakonya pesa nchira ba process chisoe lakini lirube lyara chiro rakoreki olikiru ige serikali tigeso kia marube amaruba so kegero mwalimu ari sibirenga you have been confirmed PNP skuru gete once ya kolire igo bona begotenga mutenyu yo moyo yari goteba na bakonya yakori ku process chibese chisoe igo ne serikali yenyurira 70 talinto a 75 ndo chimogendrete kuboria mbire biekira ntwe akate mwa bwate CB ya 2021 2025 ebinte byose ngakibya bwante ko ikiranirwa SCB ya 2021 2025 era kabere 2021 igo tu asaneti SCBA tuinyolide nga covid njachite egasalie ebintu sana serikali ekeberelinga ki asinginchiriga anchamo saini SCBA tabwati besa economy go improve akeigo tubaebesa omwako igo etete last year kere president ali ata tax chinyinga sana tokamote bitwenzi pigo na Kenya na ki jirate ora na chibesa chinyinga igo serikali ikarute 10% of basic tukasaini CBA ko addendum CBA enyongeza CBA neri aikiraneti last year neri yetaraikirana this year so again tokia health kero kira CBA li enkoro nande kere continuous nga ne egasi yo ye employer ne duty employer kuhakikisha nga twanyore quality healthcare ase njomba ile techibesa chetu chonse pi cha medical allowance igekero toko nyorenga bachakere kona cha chibesa iko toko bad faith toko employee tajality abakole gasi are you blaming the service commission or the people in serikali mo teacher service commission ne serikali gasi ne gendeke teacher service commission is the other side of the coin tafauti teyo yani njira teyo ora atenga teacher service commission eli moina ali serikali eli moina teacher service commission ne yes serikali etineta mangane abalimu iko teacher service commission ne serikali iko wana toka twana the president or say what are you blaming the president as the entire system or the entire system of the government the entire system ekero teacher service commission eroro kubwatie bintu byonse bibya abalimu biche in time lakini ngokoro ebintu ebyo serikali iko eyendege bale Siamese twins tokonyara go separate omukuru aso yonde all right ntwara ikambere batebana mutu gutiraro ko omogomo by Friday nguru baroko na chakoino igoro yari yagendrete igo nkwira na muri birasime kolengana no guchigoke gambero simu ikora na sabirasime omogomo gorangire tiguna National Governing Council ya Kupet nando omogomo orate nini guna National Governing Council ya Kupet tarike gambero nande itokonya kwenyulia abarimu baitunga kurutwa chage to omogomo instructions ichigo cha korwase National Governing Council ya Kupet wetera somo nogelito okurubu Secretary General Akilo Misori ekigambiro bono igege gusabwa Akilo Misori nento togende kuti tunyago pambana eserikali gekonya kulige ibindi gatotagete mpaka toisanike tumanya watenga bono chinga kicheikire tokogende skuru asingincho eserikali ekeraniri abaganito igo murgo core of the strike until otherwise strike teligo tinena umaite serikali yanadire gutumia koti bunenguba yokurwania abananchi barabwekero koti ye korulie bintu teligo bwati no maitenga koti ye yo bagotebeke gambero ngiatetenga koruka bari mu interns nelimocho lakini serikali yatigire kubaruka interns
koti ile katenga housing levy neli mocho serikali yatigire kuna housing levy serikali umaite ekireta ituensi pitubwati ekigambero tigechake kubwati na into tubwati buya te tuoro geta biembe etake into tutwarengia. All right. Yeah. Mwenchu muletera bono na Mr. Labani Bosiro yoro munyakiro boko rwa sensemeria ya kupete rusagiro garwa kisi egertente gusanga igoro yomugiro obwabali mu yubono gendrete no maiga yeke gambero kanyara kuboria abali bere ne birasime nigo chinga kichi bategere tote abuna bari kire ne birasime igomba gendrete ko koberanka ase omugiro bwo ikeserekali ngegure kone kwabo abali mu barenga bajuna secondary mu abegete bali bayi kwa marube mu makira na sebirasi abali mu bajuna secondary babwende ko egwa maruba permanent and pensionable bali chiribu emeronge ne sanema 46,000 abuna bu chibeza chiri 18.7 billion chibekire kando checha gitego chake kokoregasi July 1st lakini bali mabombaye mbaranyo ara marube umushahara bako egu ne chibeza gitutanyale gukura matukabere lakini batakere batware decency buno mwalimu right igo bono ekero tokora abalimu baitu bakori kubona interns igo tokora nge serikali ere determined korama a profession y'obwalimu na indubuna unions egaseto no kurenda na kurwanira dignity decency respect. All right. Igo junior secondary balimu aba basakwa yugase as a contract basis usimbali kuna interns ndutaite kutweguleta contract ndutaite kuguleta intern TSC tebuati mamlaka yokulika mwalimu ndibwenze bune intern according na lichiko na beke gambero yatebete na intuma etengo takera tole bune gambero yatebere. All right. Ara ibono mwancho mureto konya gusanga ni maita bayibuli nkwebuli bare esukuru nero esukuru teyo igo kolengana semo yawo nkyura tiwe abayibuli kagora abange mbaro bereti abako abantu uche esukuru magayo ko igwe kigambero yatebere bare baro bakwe bangana kimambi bano kana bare esukuru egento ndetengene kiri abayibuli abali mu baitu bonsi pibare undercooped yes mbakali skuru nande abantu bakogere skuru yabe skuru nabalimu kera balimu batayo masomo tayo nonye nasi nini igayo onye gukwayera kwero umwana we skuru ayo kumwiranya koli chibesa yendagere ya boarding lakini masomo takayo sugume serikali erete eikirania maganitu elinde toirania skuru umwana wa asome tofauti tiyo umwana okobera nkaboniga na kobera skuru mbako magomo ere azengicho masomo takayo skuru pi so what you take abana babera ko sana babera skuru babere nkase ngincho no bale sefa kubwe skuru ase bali bako balinda batayo. All right. Ruto jumetika ndreto go chango cha rutero chumbe chino mwa tumechi comment chene semu ya Facebook na YouTube mujado chetera ase biro bitari ebitambe igoro yoko mulekera yali yagendrete narege go kuboli na aso konyara gokinigwa ebirogo promotions ngatego likia bali mwa kaneti bakinigwa ebirogo and at what age ose nkerengo kimobegete naki ekero mwalimu kirase ekerengo getem na went go promotion formally omwalimu abwenda gwe promotion after kire emyaka 3 after 3 years as a public service. All right. Lakini Kenya yaito omwalimu naro ansome tinje kero nalinge secondary ingaja iko twakora tenere interview nandi ago so metre kimo interview twakora tenere interview yokwenda konyore job group we monche nere emyaka mete yaitire kurwiri nabone emyaka 20 so for the last 20 years mwalimu itanya konyora promotion mwana utaraka nandi tali oyomu bara balimu angelfu 100 inakiokora togotenga stagnation igayabere too much lakini yakeroto erego TS inja sogia TS number chabantu bakego bali ya promotion tokweburinga ki qualification kichi gaba abwate ababandi 130,000 batabwate elinde ba improve rende banyore promotion lakini tonyoranga ki a problem talinga mbali koikirana nelinga TS teli keen ko motivate bali mbaye asenje promotion nere njere nene p yo ko motivate mokoligasi on the ones toigore cases na scenario okonyoro mwalimu okolete na gasi ejo mwalimu o graduate even 10 years ago or 20 years ago mwalimu otaralikwa na TSC koma okonyoro sino muntu okolete school just few years ago alikire na TSC what's the criteria go tumeka sababu ine sababu ekogera totenga kuika junior secondary school interns babe confirm no matasiki ekero barubaira maruba yo a internship ntwara bana siasa bako ina na maruba iska yari bago tangaza baka matanga nkagete nkwara mangana bunayi gonde nando tagete lirube
omuntu olige tu 2015 okorete university 2015-2012 kwanyorere ari intern oyigo kore 2021 because amanyene no mwana siasa gete ari permanent and pensionable. That's the question na kinjira kimukurigereria omuntu okore school 2020 kwanyorore ikirune serikali omuntu nakote school 2010 paka boni gatarali kune serikali corruption corruption na gotabwat structures TSC yabwate a very good way yokoleka bali nero yalingani equal opportunities employer lakini bacha bakanye change bone gonye tumanye ni nonde ayege ntora nyore fairly ni internship yero kogechi yero kurama a profession yo bwalimu na kitobekirete tutachiritenze ngaki goika babe confirmed once asobomo bonse babe confirmed na handi go ikatie siko chakabono go chimuino etumie marking scheme ya gatumire kale etangaza mabaga omaite 2023 rigima TSC tetangaza tima baga permanent and pensionable andonse lakini abantu 1500 mbaye tochigazi cha permanent and pensionable ngai baruete TSC njararete mabaga yemiremo lakini antombali getu so evira bintu mukuburi naki anta bakuri ko ndike bagaswaje inki abaiga bakurikira kubobisi abaiga bakore gasi beruete gokonya CBC ebe successful bamanya gokorerwe cheche baro ku interns bagakanwere 17 mbabu ati medical cover abantu baitu bachandegete abari bakure out of stress yaka mushara kagake gutanyara goikeranya mahitaji ya nyumba bengentire nabange sana asenja stress ya hali dunia igayegas gochukora sobwango gorra tura bari bakurusi wenseme ya mogo chanse nsemende abande baitaba abande bakana what is the criteria kigotumeka senko nganyu mwalimu kurense mogo chanse mende anemono barata na kiture chinsemo chire hostile kwanya rumu mwalimu atebirite ni skuru ego somi wendo atebirite ni skuru what is the criteria kigotumeka anemono ekero buna inwe kyombe mukolige bari mu baino bare barase arabe bare barase arabia enjere ntangani ko nganyo mwalimu korwase kuchia sande nekera kwa apply transfer ero monyene nandu mwalimu ko egwari bagachole chiskuru bisatu ekero mwalimu atumirwase eyamo chiskuru chiria chora tukwigwa golaramika emechano tubate ne linga ki okonyoro mwalimu atumire tasabete transfer otomiri kuchia chiskuru gete osasengenjo baitanete na muntu gete oyoro omutenire tase asigasi ekero mwalimu akorero igo ero itoko badenga on every day like appeal kana asengenjo obwene tutumuase ora ready gokore gasi on asari hostile life omanyete tubwate spare the moment mwalimu agotoka asari hostile kune union ntugwanja gendere ko bororo wikatokani TSC ngaki ujo mwalimu yoga asengenjo obogima bwo muntu mbobwate spare na ndetali gendo gyokoraki yogochesera igokere community era advised bagi gishenga usalama ne isaine chinse cyabo endo mukori gasi nere aisanike ko beroro yako tegura samukeze se bari bakwe murungania o igana atumute skuru ntachorete egero mwalimu atumire skuru atachorete nabo atubosiboli bwo gupinga asengenjo inkyo gotumerwase nza chinde obwate egento etege ko rotari gochio akara hostile asore baitana boranyore nasegete nsachinde kwa chete okanyuma mugaitana no mugungu bona nande gwatumirwa ko besiro zero mukwanganya osene mukwanganya to kurumu yensemeyo ando gwatumiru mu chese okubudurumu so asengenchire igo nande gweke serikali etegere kiagera tego tomase ogochikumia egwente gotomase ora kolega asibia kabisa asengencho isaniketenga nobwate omorembe asante sana nenkwana yalenge nyenke mu mwancho muligeria semara goba yabone kero twa sangire no munyakero bo bwa balimu ane mono ase kiombe kari kia kupet aiga soro gongoro kwisim oito ndo kumurekera nere igoro yumugiro bwa balimu no nyama gayeke gambero kanyara kobeka bena so bwasi ole buna batugutera rengo tose batendia sege komugiro yo kupet kwikira boniga ebatikarete gote yabuna omugiro nororo goika korwachio bishabo chinene makao makuu warari bena no mugiro toyo kino kolenda saboniga kolengana Laban ojo rebono munyakero bwoko rwa gase county ya Kisii ase kiama ase kembekeri kia kupet atikata no omugiro noro ingane mugochia sabone lieto uchukora abaiboli ntuntu anje tegasi na ande ntuntu anje tegokonya abana una twabere tuko bakonya lakini serikali nere etotebaneti ko ira ne school asebono advice ya nere ngaki omwana wotigabera asali safe boni gabari mumbayo school negera abantu batayo school safety ya mwana wotiri guaranteed igogingo gwa advicinga imbuye mwana wabereka ikera bari muinka bari mpaka chiskuru chigo ru officially ekero mogomo erire ikere serikali ya ikiraniri amaganio ya bari mu Bakenya
eininga getamanyiriri ne serikali ko mwenga ke ase inu indu tokanyete baturangiri batotenga ki yaya twa chekiriga kiganja twekiraniri gaiga erinde gerto koligereria gento baikeraniri yekene kiri kirense to sainetiam tumanye goteria barimwa ase serikali yasukumire twekirega bona barimu na tokerenikera twarurire gasi yakori. Alright, asante sana mbiyamono Mr. Labani asokoresinga kichia wana kosangamo na intu ase nkwane nyinga ya wana margoba ninkaete twabekira so bwasyo no mwiburi ugure balikonya bero biri mambi ko banu je skuru nkaete kwa batende bayigure no mogino ne boli tuko twasangira monero mwancho muri tomerande ngakiende sangamange ali yako baga kugendera nako kolekana tobe to kubekira so bwasiro kumana ya gandeta ko kolekana anemona ekara to gandeta ko mulikira igoro yomugiro bwa balimu enkwana ya bene ase margoba yabono byabona soko charo ko tengera ndizi TV bwansu mugusi oli twabwatara nako nekina chibi chamu bikicha wekere kurwanse mende studio igakoro kwa sara mu mahanye karakari Lydia Mose ane kibuna kwanya rwetera somunwa we manyiro tomera nenga kiende na ndaseme sema ngana matsanga mangana ukona mangalo mwatu mujumbe chene chonse ngo bakarambye mono bego mwatu bwati asema ko bayabono ngo bakarambye mono ase chinse chigiretera nenche nkoro kwa Vincent Onyancha ubutukobiya bye bye.